Pradhan Mantri ni ang kisu para bajimani tei kisu sawana. Kishanganj o haino koyekta para tongo. Puskor, Jotpukri, Harulpara. Abo bebak jaga rok ekdom purana wngkha tongo. Abo haino nwng naima jaga o kisa khoti ni ang sama. Mananiya montri je uttor rimani, aro bo baithangno saka, ADC kortripokho saka hwnwi samani. Hingke ADC kortripokho samamai simi tongla, Rajya Sarkar sana nangnai, khlainai hinwi. Hingke abono nini mano borom gwnang montri je samani, o jagao ADC kortripokhoni kok sajak sio, Rajya Sarkarni naharmung ADC kortripokho sawi tongkha, chwng gosio. Tabuk Rajya Sarkar sana nangnai chwng khlainai. Obo se tabuk norok khlainai khe khlaiya. Mane Rajya Sarkar tamo naharmung tong, tamo uansukmung tong, obo se kisa sajak. সবই ঠিক আছে, এর জন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Ang bono sana nangkha mo se sir, bo Bangla khe sanani kotor motor wngkha, Kokborok bai sakaino chini montri mohodoy kisa bujiwanai. Ang mananiyo borom gwnang montrino swngnani muchungo, tabuk kwbangma para tongo, jeta ADC kami ba ADC je wngkha bai gana amtwi para kwbangma tongo. Ang chini montri, borom gwnang montri ni bwkhani para ni gana ni kok sana. Abo wngkha abo khe Narayanpur BCO je para. Obo ADC gana o. Kintu borok hai yamo general khlai tongkha. Ekai aro ang jokhon thango borok sao sir chwng dirgho din moni bagwi jora se onek dorkhasto rikha, block o rikha, SDM office o rikha, ADC o bo rikha. Kintu chwng omono chini o ADC no je para no chwng bono ADC ontorbhukto khaimaya tongkha. Omtwi haino kaisa Bottoli para, jeta chini LP side ni bek somoi aro nok tongmani. Hingke kai o para bo tabuk ADC o wngkha ya, ontorbhukto wngya. Kintu abo jotono Tiprasa para bai khe nangjak Bottoli. Abo Ramchandra Ghat wngkha bo. Hingke kai omo bo tabuk o para rok wngkha. Omtwi ya hai kai kwbangma para, jemon Sadhu para no left front ni abo bar wngwi thangkha. Kintu o Sadhu para Tiprasa kami para. Abo tabuk aro ni borok rok naio, obo kaisa ADC ontorbhukto wngkha. Aro majority bo Tiprasa rok no. Hingke omtwi ya hai kai Sabrumni Kolasorani kisu para Kathalsori rok tongo, jeta abo ADC ni kwbangma mane borok ni chini Tiprasa ni para tongo, oborok bo ontorbhukto no naio. Thik same no Ambassa o bo kwbangma Tiprasa kami tongo. Hingke aro bo chini borok rokni je kami ADC ni phatar tongo, borok bo ADC ni baire o tongna nango. Tei o samung rokno dati dati jodi khlai mankha hingke kai belai kheno hamnai. Tamni hinba ADC elaka o jotono Tiprasa manwi ADC elaka tongnani muchungo. Hingke aboni bagwi ani kaisa koimung tongnai mananiyo borom gwnang montri thani je omono dakti dakti khai bahai khai o je para rokno siniwi sonakto khlaiwi bahai khai ADC ontorbhukto khlaiman aboni bagwi yapri rwna bagwi ani koimung tongnai. Hambai. Chwng manaio chini sorkar phaimani pore 35 bochor chini borokno bonchito khaikha, chwng jotono saimano. Chini borok, bishes khai chini bukung bararok, Tiprasarok. Chwng tabukbo sao je sikar khaiya je chini borok tabukbo chwng yakung saka yakung bachai mano hwnwi sa. Chini borok tabukbo chini para, tabukbo chini para o tabukbo twi 100% sugwiya kho, lama sugwiya kho. CPM amolo chini borok onek bonchito khaijak sa. Je notification khaijakmani mo ADC ni hoite jara chini para no party mani mo CPM ni amolo party jak sa. Chwng naio chini Manik Saha ni netritwe chini borok rokni je para chwng bar thangkha, chwng amjogwi nainai, chwng agami dino o para rokno chwng Manik Saha ni netritwe o chwng chini para rok je je bar thangmani chini sorkar bo chwng naio, chini borok ni bagwi samung tangnani, chini para rokno chwng tangnani bagwi. Hambai. Borom gwnang. Ranjit Debbarmani swngmung. TTAADC গঠনের পর এ পর্যন্ত এডিসির বাহিরে কতগুলো গ্রামকে এডিসি অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছে এবং কতগুলো গ্রামকে বাদ দেওয়া হয়েছে? Sir, uttor hwnkha hwnkhe Rajya Sarkar Upojati Kalyan Doptor 1985 ebong 95 sale ekti bigyaptir madhyome cheha nong 17/35 Tribal Welfare ADC 94 Part 1, 802/2001 dated 22/4/1995 অনুলিপি সংযোগ ক-তে সংযুক্ত আছে অনুসারে এডিসি গঠনের পর এ পর্যন্ত এডিসির বাহিরে নিম্নলিখিত 570টি ভিলেজ পাড়াকে এডিসি অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছে এবং 133টি ভিলেজ পাড়াকে এডিসি থেকে বাদ দেওয়া হয়েছে, তা নিম্নে দেওয়া হয়েছে, স্যার। Mohokuma nam hwnkhe jeta ontobhukto village para Dharmanagar 12ti, Kailashahar 48ti, Kamalpur 64ti, Amarpur 27ti, Bilonia 56ti, Sabroom 30ti, Udaipur 38ti, Khowai 117ti, Sodor 132ti, Sonamura 46ti, Murkongsa 570ti. Tei swngmung dui number tongo, যে সমস্ত জনজাতি উপজাতি গ্রাম এখনো এডিসির বাহিরে রয়েছে, আগামীতে সে সমস্ত গ্রামগুলিকে এডিসিতে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য রাজ্য সরকারের কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা? Uttor hwnkhe sir, যে সমস্ত জনজাতি উপজাতি গ্রাম এখনো এডিসির বাহিরে রয়েছে, সেই ব্যাপারে এডিসি কর্তৃপক্ষ জানিয়েছে যে এডিসি কর্তৃপক্ষ নীতিগতভাবে এডিসি সঙ্গে সংযুক্তিকরণের সিদ্ধান্ত নিয়েছে। তবে রাজ্যপাল কর্তৃক নিয়োজিত কমিশনের মাধ্যমে এডিসি এলাকাতে বিভিন্ন এডিসি বহির্ভূত এলাকায় সংযোগ এবং বিভাজন করা হয়ে থাকে। Tin number proshno hwnkhe sir, যদি পরিকল্পনা থাকে, তবে কবে নাগাদ অন্তর্ভুক্ত করা হবে বলে আশা করা যায়? Uttor khai hwnkhe sir, এই ব্যাপারটি এডিসি কর্তৃপক্ষের বিচারাধীন। Char number proshno khai, যদি না থাকে, তার কারণ কি? উত্তর প্রযোজ্য নয়।